Sisimiut TV-ata aallakaatitsineranut isiginnaarluarina. Ullumikkut immiuteriikkamik aallakaatitsivinnguatsinni pulaartoqarluta aallakaatitsissaagut. Lokalimi aallakaatitsisarnitsinni pingasuni kingullerni takutittarpagut utoqqartatta ilaat aggustip naajartorneraniit septembarip ingerlalereernera ilanngullugu Grækenlandimi Kosimut feriartinneqarnerminni oqaluasaartut. Taakkua takoreeratsigit maanna feriartitsisarneq pillugu paasisassarsiorluta Qeqqata Kommuniani utoqqarnik sullissivimmi immikkoortortami pisortaq Søren Alaufesen pulaartorissavarput paasisassarsiorfigalugulu, suulut tamassa. Qujanaq. Taanna utoqqarnik feriartitsisarneq tassa oqaluttuutsiarparma ukiuni kingullerni uninngasimasoq, soormi taava? Tassa ilisimasakka malillugit siornatigut Sisimiut Kommuniugallarmat taanna aallartinnikuuvoq, taavalu Qeqqata Kommuninngormat aamma ingerlaqqilluni, kisiannili peqataasartut taakkuinnaaneriartuinnarsimanerat aallaavigalugu unitsikkallarneqarnikuusimavoq. Kisianni kommunalbestyrelsip ukiuni kingullerni ukiup siuliani aningaasaliissuteqarneratigut utoqqarnut taamatut nunanut allanut angallatitsisarneq aallarteqqinneqarsimavoq. Taava taanna iluatsillugu aamma taamanikkut isumaginninnermut ataatsimiititaliaq aalajangersaanikuuvoq imaat sinaakkutissanik peqataanissamut toqqammavissanik. Tassa utoqqaat Sisimiuniittut amerlalaarsuugaluarput, kisianni oqariaravit soorlu taamatut aallartartut taakkua taakkuinnaavallaalersimasut. Suna peqqutaanerua soorlu taakkuinerulersimappata ila aallartinneqartartut, imaappa soorlu pisinnaasut imaluunniit aamma pisinnaanngitsut qanoq killeqarpallaalersimasut imaluunniit soorlu allatut ajornartumik taakku pisinnaanerusut immaqa toqqarneqartariaqartalerlutik? Tassa taannartaa ersarivissumik uanga akisinnaanngilara, siornatigut periutsinut tunngatillugu imaluunniit qanorpiaq pisoqartarneranut, kisianni pissutsit taamaattarnerat oqaluttuaq saqqummiunneqartarnerat aallaavigalugu taamatut imaat inissisimapput. Kisianni qujanartumik ukioq kingulleq tassa aallarteqqinnerani utoqqaat naapitittarpagut taamatut imaat pilersaarusiorfigineqarnissaannut tunngatillugu, taavalu aamma qinnuteqaammik aamma immersugassamik aamma immersuisittalernikuuagut. Taamaalilluni assigiinngitsukujuit tassani aamma paasissutissat imaat inummut tunngassuteqartut ilanngunneqartarlutik. Qinnuteqartitsisarneq taanna soorlu qanoq ukioqalereersut ilaassanersut allallu piumasaqaatit qanoq ingerlanneqartarpa taakku? Tassa ataatsimiititaliap aalajangersaaffiginikuuai peqataanissamut, peqataasarnissamut sinaakkutissat, taamaattumik tassa tassani piumasaqaatit assigiinngitsut inissisimapput. Aammalu ilanngutilaarlugu ukioq manna allannguutissatut aamma ilanngunnikuuaat makkua soorlu kørestolertut aamma peqataasinnaanerinut periarfissiinermik ilalerlugit. Tassa angalanissamut peqataassagaanni piumasaqaataa soorunami siullertut utoqqalinersiaqalersimanissaq, tassa 66-inik ukioqalereersimanissaq. Taavalu taassuma saniatigut aamma nunatta avataani imaluunniit nunatta iluani angalaneq pisinnaanera. Taavalu ullut 14-it sivisunerpaamik aamma angalanerup sivisussuseqarnissaa. Taavalu aamma minnerunngitsumik inuttut peqqissutsikkut aamma peqqissuunissaq. Tassani piumasaqaatit aamma ilagivaat tassa imaat tarnikkut taavalu aamma timikkut peqqissuunissaq tassani piumasaqaataavoq, taamaattumik tassa nalilersuinermi aamma pinngitsoorani ilaasarpoq inuup qinnuteqartoq qanoq piginnaassusaa inuttut timikkut tarnikkullu. Pingaartinneqarsimannguatsiarpoq soorlu peqqissuseq eqqarsaatigalugu iisartakkat allallu atugarineqarnersut imaluunniit soorlu akuerineqartoq sutigut ikiortariaqassanersoq eqqumaffigereersallugu. Suu, tassa taamaappoq, inuup peqqissutsi imaluunniit sukkut nappaateqarnini tassani aamma imaat, imaluunniit immersuiffissamik tassani aamma kursiliffissavarput assigiinngitsutigut, soorlu qanoq peqqissuseq nakorsaatitorneq, taavalu sukkut, imaat, soorlu timikkut imaattoq qanoruna, qanoq oqartarpat, nappaateqarneq ersersissallugu. Taamaalilluni tassa nalilersuinitsinni aamma takusinnaaniassagatsigu sukkununa imaat, nappaateqartoq. Angalanissaq sumut ingerlassanersoq kikkunnit aalajangersarneqartarpa ilissi sullissiveqarfissinninngaanniit imaluunniit utoqqaat aamma aalajangeeqataatinneqartarnerlutik? Tassa ukioq kingulleq siullermeermat utoqqaat aggersarnerini isumasiorsimavagut sumut angalarusunnersut taavalu piffiit assigiinngitsut naapisinnerini piffiit assigiinngitsut taakkartorneqarmata taakkuninnga qinigassippagut. Taava tassa amerlanerpaat toqqarpaat Italiamut ingerlasoqassasoq. Tassa ukioq kingulleq. Tassa ukioq kingulleq. Taava kisianni ukioq manna uagut allaffeqarfimminngaanniit angalatitsivik qinnuigisimavarput neqeroorutinik assigiinngitsunik nassiusseqqullugu. Taannalu uagut akikinneq toqqarsimavarput imaat, tassalu korsimut neqeroorut taamaalillugu tassa ukioq manna korsimut ingerlasoqarsimavoq. Taanna korsi uterfigilaarumaarparput. Angalatitsisut imaluunniit nakkutilliisut tassa marluunerarpatit taatsiareerakkit illit taavalu kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Hans Frederik Olsen angalatitsisuusi ukioq manna qanoq suliassaqartigisarpisi, suunukua suliassarisarisi taamatut angalatitsisuullusi? Tassa, tassani aamma ataatsimiititaliap aalajangersaaffiginikuusaani ersippoq angalatitsinermi peqataasussat allaffeqarfiup aalajangiiffigisassagai. Taava soorunami angalatitsisutut aamma assigiinngitsunik nakkutiginarsinnaasunik nalaataqartarpugut soorlu nalunngilarput kaluarparput ulluinnarni utoqqaat illoqarfimmi maani ila inooqatigalugillu ulluinnarni ilaatigut naapittarigut kisianni ulluinnarni taamatut angalaqatigalugit ulluinnarni naapittarneraninngaanniit aamma pissusaat aatsaat iluamik qaninnerusutut paasilerlugillu ilikkarnerusinnaasarpagut taamaattumik tassa ilai soorlu assersuutigalugu immaqa puigortunngornermut qanittuaqqatut misiginarnerat takuneqarsinnaalersarpoq ilai, sunaaffa astmaqartut imaluunniit allatut mianernarsinnaasunik imaluunniit nakkutiginerusariaqakkanik imaat pissuseqarfiginerusariaqartut aatsaat paasinarnerulersarput. Assigiinngitsorpassuusinnaasarput. Imatut apereqqajaannangajappoq ulloq unnuarlu sulisariaqarpusi imaluunniit qanoq nammineq oqaatigerusuppiuk? Tassami soorlu taamatut ataatsimoorluni imaat aatsaat paasinarnerulersarput inuit ataasiakkaat qanoq ulluinnarni periuseqarnerat. Taamaattumik ilaannikkut soorlu nakkutiginarnerusutut ilersinnaasarput soorlu ataatsimoorluni arlaannik nikittussaalluni soorlu ila ilaannikkut naataanna ilaannikkut ila periuseqarfigisarmassuk, soorlulusooq apeqquteqarpassuarnik inaanni saqqummiussisaramik imaat, taamaalilluni paasinarnerulersarput aamma inuup qanoq inissisimanera, tassuuna takuneqarnerusutit isikkoqalersarami. Taamaattumik tassa nakkutiginarnerusutut tamakku imaat misinnarnerulersarput taamatut angalatitsilluni. Angalanermimi soorlu takornariagassaqartillusi assersuutigalugu tassami hotelimittarpusi nalinginnaasumik ila najugaqarfigigassiuk kisianni aamma ullut ilai takornariarfissaqartassapput arlaannik ilaarlu soorlu taakku maani oqaluttuartitatta aamma eqqaagaat assigiinngitsunik nikittarlutik. Soorunami immaqa nakkutiginartarsimassapput Qanoq, tammartajaartoqannginnissaa ila eqqarsaatigalugu. Suu, tassa taamaappoq aamma, qujanartumik kisianni ilai misilittagaqalaareeramik taamatut angalaqataallutik ilaalu aatsaat siullermeerlutik kisianni soorunami nakkutiginerusinnaasarpoq aamma ilaatigut, ila oqaatsit aamma aporfiulaartarnerit taanna aallaavigalugu taavalu aatsaavissuaq piffimmiinneq aallaavigalugu pissutigalugu, qanoq periusissaq assigiinngitsukujuit, ullormut pisut, pisussat eqqarsaatigalugit, nakkutiginarsinnaanera taanna imaattortarpoq, pisinnaasarpoq. Feriarfigisamut apuutereeraangassi ullut taakku 14 oqaatigitsiarpatit ingerlaneranni susoqassanersoq siumut pilersaarusiortarpisigit imaluunniit qanoq aaqqissugaasarpit? Tassa angalaneq tamaat eqqarsaatigigaanni soorunami nunatsinninngaanniit Danmarkimut ingerlaqqaartoqartarpoq. Tassani Danmarkimi ullut pingasut missaat Danmarkimiiffiusarput pingasut sisamat taava tassanngaanniit sapaatip akunnera nunami allamiinneq. Taavalu aamma utimut Københavnimut, taavalu Københavnimiinneq aamma ullut pingasut aamma missaat, tassa imaappoq ullut 14-it sapaatip akunneri marluk missaat taamaalilluni agguarneqartarpoq. Tassanimi feriarfigisami soorlu takornariagassat ornitassat suffissallu tamakku siumoortumik pilersaarusiortarpat? Tassa soorlu taamatut angalanissamut pilersaarusiorfigigaangatsigit, kikkullu peqataajussat paasigaangatsigit taava ataatsimiisittarpagut. Tassani ornitassami ilisimatillugillu suut ila angalanermi pisariaqarnerpaajusut soorlu passeqarnissaq taavalu aamma bopælattesti sumi najugaqarnermut taavalu minnerunngitsumik aamma iisartagartorsimagaanni imaat angalanissaq tamaat isigalugu imaat peqqinnissaqarfimmut saaffiginnissimanissaq imaat, ilaatigummi aamma allagartamilluunniit peqarnissaq iisartagartornermut. Taava ornitassamut imaat ilanngullugu paasissutissumisarparput ornitassami uani periarfissat suut takornariarfigineqarsinnaasut. Aamma ilanngullugit paasissutissiissutigisarpagut. Taavalu tikinnerup kingorna soorunami imaaseqqaartarpagut ila tikiffik aatsaannut tikeqqaarfigigatsigu taava imaat sungiunniarnissaa aallaqqaammut imaat pisittarparput taava tamatuma kingorna suut orniffigineqarsinnaasut suullu takornariarfigineqarsinnaasut. Tassa nammineerlutit aamma suut takorusunnerlugit ilaatigut isummersorfigisinnaavaat imaluunniit siunnersuuteqarfigalugit. Suu, tassa ila sungiusimaartuugamik taava namminneersinnaanertik ilaatigut imaat soorlu ataatsimoorlutik imaat periuseqarfigisinnaasarpaat kisianni aamma soorunami akoqarput imaat aatsaat siullermeernertik aallaavigalugu imaat ataatsimut taamatut piffigineqarsinnaasut. Grækenlandimi feriarfigisarsi Korsi qeqertannguuvoq. Tassa taanna oqaluttuartut anginnginnerarpaat. Taannaana feriartarfiunerusoq imaluunniit qanoq oqaluttuassartaqalaarpa kingumut tassami qiviarfigilaarukku? Suu, tassa malunnarpoq takornariaqarfissuusoq. Tassami imaat malunnarpoq piffii ilaanni, piffinni assigiinngitsuni hoteleqartiterpoq. Taavalu aamma taassuma saniatigut ornitassat aamma takornariassanut imaat misileraaffiusinnaasut assigiinngitsut imaat tassani qanoq ornineqarsinnaasullu aamma. Tassa ilaatigut oqaluttuarivaat Paradisi taanna aamma ornissimagitsik, kisianni aamma allat soorlu Tyrkiamut ikaarlutik namminneq takusassarsiorlutik ingerlasimapput. Tassa imaappoq nammineq pisinnaanerugunik nalunngereerunikkulu aamma taamatut ingerlasinnaapput. Immaqa ilissi ilaginngikkaluarlusi nakkutilliisut. Suu, tassa taanna imaat taamaappoq soorlu periarfissat Kursimi periarfissaq aamma takornariassaq iligamikku Tyrkiamut ikaarluni. Taavalu taakkua aamma peqataasunik Tyrkiamiittortaqareernikuulluta. Taamaattumik tassa taakkua periarfissaq taanna atorlugu imaat Tyrkiamut ikaarput allat allamut imaattortut samminnittut. Ullut taakkua tassami soorunami feriarnerummata imatut apereqqaalaangajapput ulapputeqarpallaarasi tassa feriarujoorneq imaluunniit feriartitserujoorneq taanna ingerlattarpoq taamatut oqarsinnaagaanni. Tassami uagut ila feriaannarluta aamma feriaannannginnatta kisianni aamma soorlu siuliani eqqaariikkattut aamma nakkutigisassaanerit taavalu aamma takornariarfissanut imaat periarfissat suunerinik taavalu soorlu assersuutigalugu biilinik atoriarluta imaat, biilinik marlunnik atoriarluta angallappagut imaat kursip imaattua iluani takornariarfissat assigiinngitsut ilaatigut aamma taanna eqqaasimasai Paradisi aamma taanna tassaniiffigaalutigu. Tassa oqaasigamikku aamma hotelerpassuusut tassa feriartarfiunerusimannguatsiarput annerusumik taanna kisianni angivallaanngitsoq Qeqertaq. Tassa imaappoq soorlu biilinik angalaarussiuk tamapajaavat takusinnaavarsi immaqa ulluinnarlugu imaluunniit. Tassa malunnarpoq aqqut taanna imaat takornariartitsiffigisarput soorlu Qeqertaq kaajallapajaajusallugu aqqusineqarami. Kisianni soorunami qaqqartunermik ilaa taanna aqqusineqarfeqanngilaq kisianni saneqqullugu imatut portuallaanngitsukkut. Kisianni portulaaraluarpoq kisianni portuallaanngitsumik taaneqarsinnaavoq. Imaat aqqusaarlugu utimut ingerlaarnitsinni imaat kursip qulaatungaaninngaanniit isiginnaarsinnaallugu imaat angalaffigivarput. Kingumut qivialaarlusi ukioq manna angalaneq kursimiinneq iluatsilluartutut oqaatigineqarsinnaava? Tassa iluatsilluartutut oqaatigineqarsinnaavoq aamma uani angalanermi imaat ilanngunnikuugatsigu soorlu nerisaqarneq, tassunga angalanermut tamarmik ilaariissasoq. Taamaalilluni tassa aamma angallassisutut soorlu neriffissarsiortutut pinani periarfissat tamakkua eqqarsaatiginagit, piffimmi tassaniinneq imaat ullaakkorsiorneq, ulloqeqqasiorneq, unnukkorsiornerlu imaat pisaratsigu ukiut kingullerninngaanniit imaat qanoq pisariinneruvoq. Ukioq kingulleq assersuutigeriarakku soorlu Italiamiikkassi taamatut neriffissarsiortariaqartarpusi soorlu immaqa ullaakkut hotelimi nereriarlusi taava kisianni sinnerini allanut. Suu, tassa taanna ukioq kingulleq taamatut inissisimavoq ullaakkorsioriarluta taava nammineq soorlu angallassisutut uagut Hans Frederikillu neriffissat unnukkut suut periarfissaanersut ujarsinnaasarpagut. Kisianni ukioq manna allaavoq ilanngutereernikuummat imaat angalaneq tamaat. Illit angallassisut taanna iluarineruviuk soorlu taamatut suut tamarmik ilaarlutik tassaniinnaq nerisinnaallusi annerusumik? Taanna iluarnerorpasippoq imaat aamma soorlu periarfissanut takornariagassanut aamma pitsaanerugami imaat ullup ingerlanerani taanna piffissaq atorluarsinnaallugu. Piffissaq atorluarsinnaallugu imaat nerinissamut periarfissat allat eqqarsaatiginagit. Tassa taamatut periarfissalinnut soorunami ujartuisimagassi imaluunniit neqerorusiortitsisimagassi soorlu ukiuni aggersuni illit angallasseqqissagukku soorlu innersuukkusunnerussaviuk taamatut suut tamarmik ilaareersut taamatut tassami inissisimanissaq. Tassa taanna innersuukkusunnarpoq imaat, taamaalilluni aamma angallassat immaqa ullormut piffissamut allamut atuinerusinnaanera taanna eqqarsaatigalugu. Tassa angalanermi aningaasartuuteqarneq imatut tassa inissittarpugut, soorlu angalatitsivik neqerooruteqartittarparput. Taava tassani angalaneq, hotelimiinneq, taavalu angalanermi forsikringi. Taava taassuma saniatigut allat aningaasartuuteqarsinnaaneq, taavalu aamma turistafgifti. Tassa massakkut nunani allaniinnermi aamma atugaalernikuugami soorlu turistafgiftimik taaneqartartoq soorlu, taanna soorlu 2 euro, 5 eurollu missaaniikkajunnerusarpoq, 2 euro missaaniikkajunnerusarpoq, inummut ataatsimut akiliutaasartoq. Soorlu taakku ilanngukkajunnerusarpagut, taamaalillugit taamaaseriarluta peqataajussat agguaqatigiissillugit, imaat, qanoq akileqataassuteqassanersut. Tassa akileqataassuteqartaramik taamatut peqataanerminni. Soorlu billetsit najugaqarnissamut taakkua ataatsimut katinnerat inunnut amerlassutsinut peqataajussanut agguariarlugu taamaalilluni imaat, takuneqarsinnaalersaramik inuup ataatsip qanoq akileqataassutigissaneraa. Allanik paasisassanik ilisimasariaqartunik taanngisaqarpit soorlu apeqqutiginngitsuukkannik? Assut immaqa tassa taakku pingaarnerit taakkuugunarput toqqammaviusartut taamatut angalanissamut peqataanissamut. Imaat, soorlu kajumissuseqaraanni suut sinaakkutaanersut imaat toqqammaviusarnersut ilisimasaqarfiginissaat. Korsimiinnersoq uterfigeqqilaarlugu taakku utoqqaat misigisalikkersaartikkatsigit aamma soorunami nuannersortaaneq eqqartuipput, illit kingumut qivialaarlutit sunik eqqaamasalikkersaalaarsinnaavit ukioq manna Grækenlandimi Korsimiinnersi taanna eqqaalaassagukku? Tassa immaqa taanna kiannera aallaqqaammut soorunami aamma sungiunniarsarivarput tassa tikikkatta ullut tulleriit 30 sinnerlugit kiaqattaarami. Taamaattumik tassa taanna aamma sungiunniarsimavarput ima soorlu. Maanngaanniit aallaratta Danmarkimut tikinnitsinni tassa kiak, kiak. Taava kisianni Korsimut ingerlaqqikkatta suli kiannerulluni. Taava Korsimeeriarluta Danmarkimut tikikkatta qiungajaa. Tassa ima kisianni nuannerpoq aamma ima periarfissat assigiinngitsut takusassallu misigigatsigit. Aamma ima utoqqaat misigimmatsigit. Soorlu Korsimut pigassi ullut ingerlanerini taanna sungiunnarnerulaalerpa taava kiannera imaluunniit tasamaniinnissinni taamatut kiassiortuartutut misigisimaнааннаавиппа? Tassa tikeqqaaratta ullut siulliit 30 sinnerlugu kiattarami. Kisianni una qeqertaagami taavalu kisianni anorsaaruusaartuartuulluni taanna nillarsaatitupajaaq imaattorpoq, inissisimavoq taava sungiuteriaratsigu imatut kiattorujussuartut misigiunnaarparput aamma unnukkut, taamatut oqaatigalugu taamaallaat 25 missaannaani kiattarami. Taamaallaat. Taamaallaat, suu. Taanna unnukkut aamma aliikkutareerujoortarnersi imaluunniit utoqqaat oqaluttuarnerat ila susaqarujoortarpusi isersimaartarfimmiinneqartannguatsiarpoq sumiittarnerput kisianni susassaaleqisoqarneq ajunnguatsiarpoq. Suu, tassa unnukkut ataatsimualaarsinnaasarpugut silataatungaani aamma hoteliminngaanniit qanoq aliikkutassanik ilaannikkut aliikkutassaqartitsisaramik soorlu nipilersortut imaluunniit allatut takugitsisut. Imaat, taakkua imaat hoteliminngaanniit qanoq aliikkutaritinneqartarput. Unnukkut susassaaleqineq ajorpugut ataatsimualaarnermi. Suulut Søren Alaufesen, Qeqqata Kommuniani utoqqarnut sullissivimmi immikkoortortaqarfimmi pisortaq. Qujanaq utoqqaat angalatinneqartarnera pillugu paasissutissiilaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorparput Sisimiut TV-a sisamanngornikkut aallakaatitsisarpoq lokalimik nalunaaqutaq sisamaninngaanniit. Taanna aallakaatitaq akunneqartinneqartarpoq Infokanalip paasissutissaataanik, taakkualu pereeraangata aallakaatitaq uteqqinneqartarpoq. Taamaalluni sisamanngornermi ualikkut sisamaninngaanniit tallimanngornermi ullaakkut qulingiluat tungaanut aallakaatitaq isiginnaarneqarsinnaalluni. Aamma oqaatigisinnaavarput lokalimi aallakaatitakkat toqqorsivimmut pisartut aammalu toqqorsivimmeereersut YouTubemut ilisalernikuugatsigit. Ujarliutaani Sisimiut TV Lokal allakkaanni taava tassani nassaarineqarsinnaapput. Qujanaq isiginnaaravit.